Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di channel Pangeran Werok 97, channel yang kerennya nggak pernah habis-habis. Kata siapa, Pak Supir? Kata saya. Mantap, Pak Supir. Op. Wah. Sungu nipis. Ah, ini halo gas katanya. Ondeh. Iko iyo laweh, ha. Iko ba-MM hasilnyo ko. Ndak sumbarang parak e lo ko. Agak laweh lo, ha. 10 kali lapang bola. Ilalah. Tampek e agak rancak aja, ha. Strategis lo. Iko yo rancak den kaliliangan lah parak lu, ha. Jaleh lo ujuang pangka. Ado ciek tanah, strategis bana. Itu den bangun rumah sakik, minimarket, weh. Sangat banyak untungnyo. Tapi den tanyo urang kampuang, ndak ado nan tahu. Tanyo ka wali nagari, ndak lo dapek jawaban. Kalau model iko, ayo, amuah mati panasaran tu. Mancari lah informasi sia yang punyo. Pokoknyo tanah ko, den dapekan. Wah, pitih den bawok sakali, wah. Numpang basobok den, den bali kali. Ayo, jalan lah dulu. Baratuih kali den mancari urang, ndak ado basuo urang di palak. Pucuk dicinto, kambiang tibo. Ko di pancang ketemu. Eh, Pak. Ah, Sungguh. Bilo pulang Malaysia? 2 minggu ko lu. Ha. Ko dari ma ko? Mambao tas cando urang nak manyuntik jo. Manyuntik baa nyengok. Pitih ko ha. Mambali ladang. Alun tahu ngok lai. Tu teh lamo lah di Malaysia nin. Ah, pitih hari ni. Wah, ladang den bali sado, wah. Ciek ko yang alun bali lai. Anto nan suruah dengok siko. Kau bali ladang ko? Kau bali ladang ko, den. Ah, sok-sok santiang ka den. Den pakuak ko. Dulu sabalum pai ka Malaysia, nyalang pitih kan 1.000. Dikatai-katai den. Manaimo tu jatah di den nyo. Ndak tahu lah sunguik dari Malaysia nen. Eh, kau bali ko, Bang, ke? Lamo mintai palak ko. Sunguik punyo ni, ya? Ha, cocok badatang angkek kali. Abih modal den di Malaysia. Ondeh ngok, yo pueh den ngok. Lah barakali, lah baratuih kali den mancari, ah, basuo je ngok kali. Ndak lamo-lamo bana den dah. Ah, 50 juta den bali tanah ngok ko. 100 ka diri jua ko. Awak dek bakawan, Bang, den agiah je lah ka Bang 50. Tapi, sertifikat e tingga den rumah. Ah, ndak masalah lah, Ngok. Picayo den, Ngok, yo. Wah, pitih 50 juta, wah. Tu, den tarimo lah ko, ah. Ah, baok den, Ngok, sado e. Eh, oh, barek lah. Barek, barek. Pitih sado e lo. Pitih sado. Sertifikat bisuak e lah. Pulang dulu deh. Ko hari ko ujan leh, ha. Jadi, jadi, jadi. Ado bonda, ado pulang, Bang, ke. Baoto, Bang, ke. Bisa batadua. Lah, makasih banyak, Bang, deh. Ah, yo, Ngok, yo, Ngok. Deh, sanang ati den. Takuaso den sado e palak ko. Lamo den mancari. Eh, Sunguk yang punyo e. Ndak urang jauah dah. Sia nan tagak dalam parak den lah. Kuniang. Ndak harimau. Dibiak pijak jaguang den lah. Eh, lamak dinyo, sangkecek ndak batanam jaguang den. Ah, Sugiak, manga siko? Ah, tengok palak den. Palak den. Yo, baru bali lu. Tunak lah gigi pado lidah, bak den mangecek lah. Oh, itu nan tadi. Eh, iko parak den sado mah, dari nenek moyang nan sari turun temurun ko punyo kami ko sakeluarga mah. Baru den bali ka sunguik santa ko lah, dibawa piti pulang. Ka sia, ka sia, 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 sia? Ka sunguik, sunguik, basuo di siko ah. Sunguik ipih? Ha. Bara bali? 50 ah. 50 piah? 50 juta, urang bapiti ko mah. Tanah salaweh ko ah, kok den jua ko, amuah den manjua ko, 5 M ko. Tak 50 juta dah. Sumbarang san. Itu dah. Kalau iyo lah geng bali ko, tando jo bali kan ado sertifikat gai. Oh, iyo. Ha, ma sertifikat ya? Ai, mbah sunguik ya, den picayo sunguik ya. Iko diapik malam ko nguik den. Diapik malam. Iyo. Ah, sertifikat surat nikah lah ciek lewek dagian sunguik ko nah. Nak ka lai sertifikat, sertifikat rumah den. Tu kan palak den mah. Ah, beko lah salasai manteri. Ah, mangaku-ngaku mantalak manteri, den lah bali sunguik mah. Pado batangka lo ko, aden sagan den mambayar ang gaek ah. Sakali wae ko takangkang keng ah. Ko den cito sabananyo keng lah. Pagi tadi den turuk sunguik den ka rumah eh. Lah. Ah, ya. Nguk den. Tolong barasian palak jaguang den, kok ado nan gadang-gadang ambiak kali cek den. Inyo karajo jo den, geng, den gaji 50 ribu sahari. Oh, itu cito eh. Inyo tukang karajo, banyak. Inyo pulang Malaysia, namuah marangkak yang tibo siko, ngesot cek urang. Ndak ado pitih den, atau ibo den lah, suruahnyo karajo ampek den. Cuma caro pitih den ko? Ya. Pitih 50 juta lagi tu, ah, caro ko? Tantu den, ma tahu den. Bakecek urang-urang eh. DL. Anu DL tu? Derita lu. Hah? Lah, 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 cakap apa cakap ya? Dah. Nah, tanah den lagi yang. Yo, sunguik laki lo malarang. Wah, nengok angka lah kadang-kadang tu. Minta dek pitih 50 juta kinyo. Ah, pitih dia mah. Pitih labiah. Pitih labiah. Lah buat nyumbet tu apa? Nyumbet tu nikah bini tu. Oh, bini kau lah. Ibu kau tak ambil, ambil lah, Ken. Ambil lah, Ken. Ambil lah, Ken. Lah.